ka na za hi. Dena Sia Tuangpi cihtakin ah siapa thugen pen Malaysia ah zong tawlkhat sung, kei bang ama thugen delh vangvang in ah zaknop a sa ngiat mate, Sia Nobel, kam khat kam nih tawh a zawhsuk ziau mah ding hi mate. Lawmte khat in ah Sia Pau Khai thugen pen bel a zaknop dan kikam ka kei hi na, ama a ciltui nangawn valh kik le zong khum in te ci liang. Hi na hampha ngei guai kha le, tuni takin ah hun tampi a pai khit hangin ah, sau ong zang nawn kei ning in ah Pasian kammal Rom a lian 9 a neu 25. Rom a lian 9 a neu 25. I simkhawm dia guai, khat, nih, thum. Oi, hi kei ei, 25 hi zaw ei maw? Hih pen 20. Hosea Lai Siangtho sungah keima mi ahi lote keima mi hi ka ci ding hi. Ka ngaih loh mite ka ngaih mi hi ka ci ding hi. Mun khat i sim lai dia. Efesa a lian 2 a neu 19. Efesa a lian 2 a neu 19. Khat, nih, thum. Ei, hih tengah Pasian innkuante zong na hi ta uh hi ci. Pasian gam mi suahna cih thulu in ah, guang in ah tha la khawm leng ut hang ei. Pasian gam mi, America gam mi suah theih nadingin ah, America gam mi suak mi khat le a suak lo mi khat i benefit kibang ngiat lo mate. Kei bang ka gen hang a suak zo nai lo hi ta ngial ing ei guai. Ahi hangin ah, America gam mi suah theih nadingin ah question tampi tak dong in ah, a hehpihte uh pia in, a phi thei pha lo a hehpihte uh zong pia in ah, a siamte zong, a pau siam zalzalte zong kheldot in kawidot le uh zong a kia thei dinmun. Ahi hangin ah a pepan a piakte in ngah hi. Tua bangmah in Pasian gam mi i suah theih nadingin ah, Pasian gam mi i suah theih nadingin ah hih tengah, Hosea Lai Siangtho sungah na na gen khin a, Thuciam Lui ah a gen pen Thuciam Thak Rom sungah khatvei na na gen kik ahih manin ah, ka it loh mite, keima mi ahi lo mite keima mi ka ci ding hi ci. Khatna ah ka mi ahi lo mite ka mi ka ci ding hi ci. Ute naute, Pasian mi i suah theih nadingin mi piangthak khat pen maw, piangthak sim cih bang om lo hi. Mei-am sikha selfie kizaih na mu hia? Amah mei-am sikha in ah guai tuni bang meh nei uh a cih khawng a kiho man hi lo vai ve. Sa hi ven, thak a thu a sinkhiat kul mate. Mual tungah a kilam, mual tungah a kisat khuapi pen kisel thei lo hi ci. Meivak lawh kikhup lo hi ci. Kha Siangtho a nei taktak mi khat pen a nuntakna kilamdang hi ei. Halleluiah. Tuni bel thawl khat bek hi na, hopihna za zo tak kei veng a, koi maw inntengnu thawl khat hong but beh sin aw, hong piak beh sin aw cih bang om lo ve. Sadah khaini muampe pusa hopihna za zong om khol lo hi ei. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a nei taktak mite i nuntakna kilamdang. Pasal khaici numei sungah hong om takte a omzia hong kilamdangin khatna ah khasial in a neih hong nei nawn lo hi. Nihna ah a duh lote duh in, a duhduhte duh nawn lo hi. A hun hong cingto semsem in ah a tawpna kisel zo nawn lo ve. Tua ahih manin Kha Siangtho a nei mite i nuntakna pen Pasian in kilamdangsak. I nuihzak dan hong kilamdang, i etnop hong kilamdang ei, i simnop hong kilamdang ei. Mi piangthakte i nuntakna pen a nuntakna hong kilamdang ding hi. Hih tengah keima mi ahi lo mite keima mi ka ci ding hi. Ka it loh mite ka it ka ci ding a, keima ta ahi lo mite keima ta ka ci ding hi. Ka itte aw kong ci ding hi ci. Halleluiah. Joshua hun in ah, Joshua makaihna tawh Khanaan gam hong lut uh tak ciangin ah, a simsimna uh zo ahih manin ah tua Khanaan gam sungah mi ngian siam mahmah minam khat om e. Tua minamte pen kua mite kici a hiam cih leh Gibeon mite hi in ah, amau pen hih mite Pasian ompih minam uh hi in ah, amau San Tuipi hong kantan in, Jordan gun hong kantan in ah, kumpi ngate hong zo uh hi in ah, hih mite a tuntunna uh Pasian in ompih ahih manin ah ngian khat bawl ni ci in ah, amau puan a sia hong silh uh in, lenggah bawk a ap hong tawi uh in, pongmoh a ap le khedap sia tawh hong kithawi uh e, hong kihehpih huaisak uh. Lawmte khat in ah, food stamp zum khawng na pai uh ciangin ah puan hoih khawng silh se kei vua maw, kihehpih huaisak un ci e. Tua leh Joshua kiang hong tun uh ciangin, Joshua aw, Pu Sua aw, mate. No pen Pasian mi ompih na hih man un ah ko kiang nong tun uh ciangin ah, hong do kei un, ko maw kong paina uh gamla peuhmah hi. En dih un ka khe uh, ka khedap uh pat ta hi lo a hiam? Ka zite un ah pongmoh a lum litlit ah hong tunsak uh pen tun ap ta hi lo a hiam? Tua ahih manin ah ko hong hehpih un ci-in hehpihna hong ngen ahih manin ah Joshua in ah Pasian dong lo kha in ah hehpih huai a sakna tawh tuate pen, tuate mohpuak le a lenggah puak uh hong neksak in thuciamna hong bawl e. Hei, thuciamna i a thupina. Amen. Pasian in maw thuciamna thupi sa e. Noah tawh thuciam ei, tua kipanin ah tuicim ka tungsak nawn kei ding hi ci Pasian in thuciam hi. Pasian tisa phauh lo hi. Abraham tawh thuciam hi. Abraham tawh thu a ciam tak ciangin ah Abraham hong lusukha ahih manin ah a suan a khakte kum 400 saltang hi. Mihing lampang panin ah tisa phauh in Pasian tisa phauh lo hi. Ahi zongin tua bangin ah thuciamna hong bawl in ah hong nekkhak tak uh ciangin ah tua minamte pen gam mi hong suak ahi ve. Israel mi, minamte sungah amau pen citizenship hong ngah uh e. A paipaina uah hong tonpih un, no pen singsuite le tuitawite suak un ci-in ah, a paipaina uah singsui tavuan ciah le tuitawi tavuan ciah, a paipaina uah kalate pau le pani wara ahi ve amau. Tui kisapna munah tui tawi pah uh. Ahi zongin ah hun hong paipai in ah Joshua hun panin ah David hun hong tun tak ciangin kum 400 val sawt hi. Ute naute, hih minamte maw, David hun tak ciangin ah a gen hak mahmah minam hong suak uh. Tua takteh a tua David hun ma deuh a, ama sep ma a Israel minamte laka kumpi masa pen Saul ahi ve. Saul hunah aman nawngkai sa lua ahih cianga a minam bup vua thah sawm. A minam bup vua mi tampi tak that khin ahih manin ah hih minamte in pen Saul mudah lua uh e. Ahi zongin ah David hun hong tun takteh kum thum kizom a kial hong tung ei. Kum thum kizom a kial hong tun takteh David in Pasian mai hong zong in ah, Topa aw, a hang bang a hiam ci-in ah a hang hong kan hi. Ute naute, haksatna khat peuhpeuh i tuah takteh a hang kikan e. Misi khat zong bang hang si a hiam? Ama mawhna a hiam? Ahih kei leh a pu a pa luasuk hamsiatna a hiam cih na lenga kikan e. A hang kithei nuam hi. David in zong Pasian mai-ah, Pasian mai zong in ah a hang hong don tak ciangin ah Pasian in Joshua tawh thu kiciamsa khat pen Saul in ah thah sawm ahih manin ah hih hang hi ci-in. Tua takteh David in ah a thusim hong theih takteh Gibeon upa makai teng hong kaikhawm un, tua hileh bang hong cih leng na lung uh kim ding hiam ci-in hong dot takteh, Saul i suan le khakte sung panin ah, mi sagih, luang sagih, luang sagih Gibeon mual tungah hong that le uh cin, hong thahsak le uh cin ka lung uh kim inteh hong cih tak ciangin ah, Saul i a zi neu tawh, i a i a tanu tawh a neih tapa nihte le Saul i a tanu a tute nga tawh luang sagih Gibeon mual tungah hong khailum uh hi. Tua takteh Pasian in a thungetna dawngin vengsak hi ci. Kial vengsak hi ci. Ute naute, hih in ah bang a hiam cih leh thuciamna hangin ah gam mi suak uh e. Tua bangmah in ah eite tuma kum 2000 lai in ah mihingte le Pasian a kisiasa, a kisiasa, a kitatsa, kizopna tatsa, Jesu in ah singlamteh tungah van le lei kikalah lei bangin amah hong kikhamin hong dawh in ah Pasian le mihingte hong kizomsak kik hi. Halleluiah! A sisan tawh thuciamna hong bawl ahih manin ah Jesu sisan in ah Pasian tawh hong kipawlkhawmsak kik in ah a gam mi hong suaksak kik. Ka nungah hong zui vo, a tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawpsiang hi. A tapa Jesu si in nang no mawhna khempeuh sawpsiang hi. Bang e, no nang no maw? A tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawpsiang hi ci. Siampi Laibu a lian 17 a neu 11 ah sisan in ah kilemna hong piangsak hi ci. Jesu sisan in kilemna hong piangsak in, Rahab in ah thuciamna hong bawl in ah tua thukan nihte tawh khausan na na khai in ci in ah a inn tungah khausan khaisak in, a Rahab nuntakna a hoih hi lo. Amah pen ni khat in ah, sumlut bangzah ngah ding ka hiam cih a ngaihsunsun uh, ama gamtatna a hoih hi lo. Ahi zongin ah thuciamna bawl ahih manin ah a khausan a puah kikhai ahih manin galsimte in ah a mi en loin a khausan en hi. Halleluiah. Paisan pawi ah, Egypt sal hihna pan a suahtak theih nadingun Pasian in ah tusi tatsakin kongbiangah, tusi in ah a pualamah, tusi in sihna in ah tua tusi kibanna a muh tak ciangin paisanin a si in a pualamah semin tusa in ah a sunglamahte a gilvahsak hi. Amen. Guai, hih kammal hoih sa veng aw. Ka nungah hong zui dih vo. A si in a pualamah semin a sa in a sunglamah vahsak hi. Tusa nekna hangin kum 40 lam pai zo uh hi. Jacob savun puan in a pualam ah semin a sa in a pa lungkimsak hi. Amen. Mawhna le khelhna a mai theih nadingin a pualamah a sem le a sunglamah a sem om hi. Jacob in thupha a ngah theih nadingin tusa hi lo, keelsa. Keel bangzah ei ta? Ka khut thum ka hiang ni ahi aw. Keel pute khat in nek ding keel khat hileh kicing lel lo maw, cukup lel lo maw guai. Keel nih hi ute naute, bang hang keel nih gawhsak a hiam cih leh, keel i cih pen thumang lo, mawhna le khelhna a mai theih nadingin keel vun in amah tuam hi. Amen. A sa in a pa lungtang thoih e. Halleluiah. A pa lungkimsak hi ute naute. Tua ahih manin thuciamna in ah na sem ahih manin ah hih tengah Joshua tawh a thuciam pen Pasian thuciamna lamah om ahih manin amau ginna le amau ginna lo en lo hi. Paisan pawi sungah, a inn sungah a omte kitawngtawng phial kha mah inteh, ahi zongin a pua ah sisan bang ahih manin tuni-in nang na nuntakna, na lungsim zong hoih kei mah inteh, phamawh kei, ahi zongin ah na tungah hong tuam pen Jesu thuman puanin nang hong tuam e. Halleluiah. Nang hoih man hi lo a, hong tuampa hoih manin nang dik a tang thei hi teh sanggam. Amen. Nang hoih man, na lungsim hoih man, lungsim siangthosak ni. Siangthosak zon Jeremiah sungah lungsim pen a zuau hat pen le a khem hat pen hi ci e. A tua na lungsim maw, a hoih lo na lungsim pen aman hong puahphatsak hi lo in ah, ama hoihna in nang hong tuam hi zaw e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih thuciamna hangin ah hong suakta uh hi. Nina, Philemon Lai Siangtho. Philemon i cih Lai Siangtho sungah a tom pen Lai Siangtho hi. A malin ah sim lehang 335 khawng pha hi ve. Tom mahmah Lai Siangtho. Ei, Philemon Lai Siangtho i cih pen bang a hiam cih leh Paul luh tungtawn ah a piangthakpa Philemon. Philemon a dingin, Paul luh a dingin Philemon pen a kha ta. Ahi zongin ah Philemon in ah nasem migina lo tangval no khat Onesimus a kici khat hong nei ahi ve. Thu hilhhilh napi in ah a hilh zo nawn lo, a tawpna ah thong hong denna in thong sungah hong tungin Paul luh tawh hong kikhawm thong sungah, nang koi pan hong pai na hiam ci a hong kimeihset kei uh ciang a, a pupa Philemon pen a pupa na na hi mawk in Paul luh a dingah a kha ta na na hi in ah, tua tangval no pan ah Paul luh pen mek a kul a le mek tui sa suansak in ah, na piusu kei in ah, ahi zongin thong sungah Paul luh in ah tua tangval no gina lopa lungdamna thu hong genpihpih tak ciangin a nuntakna hong kikhel. Thong sung lut ngei ten thei ding hi hang mata. Thong sung nuam het lo ve guai. Thong nuam ah thong hong puak un a ci ki-om lo mate. Kei Tamu thong sungah, a cho sungah kha thum sung khawng va om kai ve. I lut ciangah a vang neu cik khat om in ah tua tengah i pum talian in kilut sukin tua tengah khedap hong suahsak in, he gau men lu mai lang ci. A sungah hausa na na om in ah, he gau men lu mai lang ci. Na kimaisakna teng tua tengah bukhan ah hong koih la nang bek hong lut o ci se in ah. Tua le a sung i lut tak ciangah mi tawh hong kihosak loin mun khatah hong tusak phot ahi ve. Bang phawk ka hiam cih leh uino khawng i lei cil a gual nek nai lo mate. A ham zong a ham ngam nai lote tawh kibang e. Ki-om khiukheu in ah. Tua takteh a zing a thai ciangah mi tawh kiho sipsep in ah, na mu bangci dan a hiam, kei kong huh theih ding bang om a hiam? Ahi kei leh Sydney kua zat sawm na hiam cih khawng hong pai ahi ve. Tua bangmah a thong sungah hih pa i nuntakna hong kikhel mawk tak ciang, ama suahtak ding hun a Paul luh suakta nai lo ahih manin ah Paul luh in ah lai atsak hi. Philemon ngah dingin ah lai atsak hi. Ka sanggam it Philemon aw, hun khat lai-in ah nang a dingin a buaihuai mahmah ahi hih tangval nopa Onesimus pen kei tawh ka kimuh tak ciangin ah a kizang thei tangval nopa hong suakta ahih manin keima maitang nong etna un ah, nong etna in ah hih pa pen a zenzen in aman leiba hong neih a leh zong kei leiba bangin na ngaihsutsak in. Nidangin sal ci kha mah niteh, ahi zongin ah tuni a kipanin sal na ci nawn kenla. Amen. Sal na ci nawn kenla, sanggam bangin na ngaihsun in ci. A kikalah Paul luh in ah amah khansak e. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in Pasian in a it mahmah, a bawlsa nate lakah a it mahmah mihingte hi. Dawimangpa hangin a it mahmahte tawh, a itte tawh kikhenin kum 2000, kum 4000 val bang om khin hi napi hangin, Jesu in eite tang dingin hong kikhamin aman hong thuaksakin, nang no mawhna, kei mawhna. Amen. Nang no khelhna, kei khelhna bangin na ngaihsutsakin ci-in ah i Pa kiangah hong thumsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipanin ah nang no pen sila nang no ci nawn kei inla, lawm bangin na ngaihsun ta in ci. Amen. Johan a lian 15, a neu 15 sungah, tua kipanin note sila kong ci nawn kei ding a, hih bang hang hiam na cih uh leh, silate in a topa bawlna thu thei kei uh hi. Lawmte kong ci ding hi. Amen. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia ni ei ute naute. Jesu hangin ah eite lawm hong ci ta, a mite hong ci ta e. Hun khat lai-in ama mi ahi lo mite ka mi ka ci ding hi ci. Ezekiel a lian 37, a neu 27 sungah, amaute tawh tengkhawmin, amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mi hi ding hi ci. Halleluiah. Pasian gam mi hong suaksak hi ute naute. Jesu hangin ah Pasian gam mi hong suaksak hi. Ka it loh mite ka it ka ci ding hi a nihna ah. Ei Pasian maw, ute naute, hong it masa hi lo hi ei. Aman mi nei hi ven. Ama mi Israel mite hi ven. Eite pen bang hang mu ei ta? Eite pen Pasian in hun khat lai-in bang hang mu ei ta i lam pawl? Kimkim gen le lo a na kei uh lawm. Ui a hong mu hi lo hia? Na gei uate na na lawng phei inla, Mister Dog na kici vo. Hun khat lai-in ah eite pen maw guai, Pasian muhna ah mi a zong hong mu lo e. Gentile mite pen ui a hong mu hi. Kaleb a khiatna in ui cihna. Ahi zongin Kaleb le Joshua, wa, Egypt siatna, Egypt milim biakna a thei kha Kaleb le Joshua bek Kanaan gam lut hi. Tua lo khempeuh, milui khempeuh lamkal ah kithat hi. Ute naute, milui si mithak lut. Amen. Milui si mithak nungta, mithak thokik. Tuni-in ah mithak i cih tak ciangin ah, nang a thak na, gupngah na kitel tak ciang a, na mel khawng hong ngo kei dingin a thak suak kei ding cih dan hi lo ve. Na en zen hi ve aw a thak. Amen. Halleluiah. Israel-te vanleng a kibang hi ven. Amau mi bawlsa a vanleng a body lei ziau in a en zen amau ate thuah suk ziau uh. Hat cih taka hatsak. Tua ahih manin Pasian in ah eite hong khel takteh, Ezekiel a lian 36 a neu 26 ah, na suang lungtang uh hong lakkhiatsak in bang ci ei ta, taksa lungtang kong guansak ding hi ci. Pasian in ah hih teng ka it loh mite ka it ka ci ding hi ci. Lai Siangtho sungah kamsang hau Hosea ahi ve. Hosea pen kamsangte lakah a hau mahmah pa hi. Tua hun laitakin ah, kamsangte pen Pasian za a a kimuh laitak hi. Ahi zong Pasian in maw, Hosea, Hosea aw, pai inla, ua numei kizuaknu Gomer tenpih in ci. Ol dia guai. Mi zahtak mahmah khat numei kizuak khat tawh kiteng ding ci leh. Tanglai a kamsangte Isaiah bang kum 3 sung puansilh lo a Pasian thu gen pa ahi ve. Tua bang khat in hong gen leh i um tam. Ezekiel bang Topa in ah ek ne in ci-in ah ek nesak. I um dia tuate. Up hak mahmah ding hi. Ahi zong Pasian thu tung ahih manin ah Hosea in ah numei kizuaknu Gomer. mawkten pih theih hi lo. Gomer pen hoih cih taka a hoih nu hi ci. Lai Siangtho siamte in ah Gomer hoih dan a gen uh ciangin ah a khetul mute nangawnin ngai hi ci e. Ol diak guai. Khetul kitam ka gengen leh sapulpa ka om a le kei a zong hong kitam ve aw. Ei a te pen puak kham liuliau lel mate. Sia Hang bangin ama a mang khawng. Zingsang ciang lawmnu khetul kitam in a hiat khakna na na kang phiatphuat ci e. Ei a te bel cikhuat nading a sinpi bilbel maw. A hiang Gomer i mel hoih dan pen a khetul mukhate nangawnin ngai hi ci. Mawk lak theih hi lo. Lilan kisuai. Kei dollar 10,000. Khat in ah a 401k teng zuakin 15 dem. Kidemdem a tawpna a neih khempeuh tawh Hosea in ah Gomer lei hi ci. Ute naute, Gomer i nuntakna a gamtatna a hoih het loh zenzen hang a mel hoih hi. Pasian in Eden huan ah na khempeuh bawl, na tuamtuam bawl ei, ahi zongin ah a dangte pen hoih ci napi in hoih mahmah a cih pen mihingte bek hi. Pasian in Gomer a hoih mahmah bangin ah mihingte zong ama muhna hoih hong sa mahmah. Dawimangpa'n maw, Pasian in lungtang a nat theihtheih nadinga a bawlnate lakah hoih a sak penpen mah suksiatsak. I neu lai khawngah zong bawng milim khawng, bawng tungtung man khawng bawl hi veng maw. Hoih i sak phat deuh khat om ahi ve. Hoih i sak phat deuhte hong kisuksiatsak leh na kisa mahmah. Tua bangmah in ah Pasian in hoih a sak mahmah pen dawimangpa'n hong susia. A neih khempeuh tawh lei hi ci. Tua takteh ta hong nei in, khat hong nei in, nih hong nei in, thum hong nei in ah, ahi zongin ah Gomer in a zongsatna nusia zo lo. A ngeina lui ah na na pai zel. Na nu koi pai a hiam a cih ciangah a tate in zong a lot ngah lua uh ahih ciangah, na nu koi ah a cih ciangah, ci ciang, ka late dan a. A tawpna ah Hosea in ah Gomer kiangah bang ci hiam cih leh, hih tengah om lecin na si ding hi, kei kiangah lenggah zu a kicing takin om hi. Tua ahih manin ah na ban panin ken kong kai nawn kei ding a, nang khentatna, nang khentatna hi ta hen ci. Ute naute, Pasian in a it mahmah mihingte, kamsangte zangin ah, pa hun lai-in kamsangte zangin mihingte hong zong hi. Tapa hun tak ciangin Tapa kudai in ah mihing bangin leitungah hong paisuk in ah hong zong hi. A nuntakna hong paikhia hi. Tapa van a kahtoh tak ciangin ah Kha Siangtho hong sawlsuk a, tua Kha Siangtho in nang le kei i bantang pan hong kai nawn lo in ah na khentatna hong ngak ta hi. Amen. Na khentatna hong ngak ta hi sanggam. Tuni-in na hoih nop leh nang thu hi a, na kikhel nop a Pasian khephung na zot nop leh nang thu hi. A ten Adama in nang na ban pan hong kai nawn lo ding hi. Jesu in a sep ding teng sem khin ahih manin nang na ban pan hong kai nawn lo ding hi. Hehpihna in Lot-te innkuan a ban panin kai in ah khuapua lam tun ei, hehpihna hangin khuapua lam tung uh ei, ahi zongin ah khuapua lam a tun khit uh tak ciangin ah tai un, mualtung na tun dong un tai un ci. Amau sep ding guan hi, ute naute. Esther, Ahasuerus kumpi huang sung hong tun tak ciangin ah ama ut bangbangin gamta thei lo a, kumpipa lungtang a thei mahmah le kumpipa deihdan a thei mahmah Haggai i deihdan in ah gamta hi. Ken puan hihte bek silh nuam ing, ama deihdan in ah gamta thei nawn lo, ute naute. Tua bangmah in ah Pasian ta na suah khit tak ciangin nang zong nang ut bangbangin gamta thei nawn lo hi teh. Kha Siangtho deih bangin ah na gamtat ding ahih manin. Amen. Galkapten, galkap sung a lut uh ciang a sam uh amau deih dan ki na met hia? Nang deih danin gamta thei nawn lo ding hi teh. Nang pen man tawh hong kilei ahih manin nang pen nang a hi nawn lo hi teh. Halleluiah. Ka nunghang zui vo. Korin masa a lian 6, a neu 20. Man tawh kileisa na hih manin na pumpi Pasian minthan nadingin na zang in. Ken ka zi pei awp ta kai ve. A ba om nawn lo pei awp. Ka pei awp lai-a a kisai het lo vok hon khatin, pawl khatin si lo e. Tua bangmah in ah Pasian in nang hong lei, Jesu tawh hong lei in, Jesu tawh singlamteh tungah hong pei awp. Na khut pen nang khut hi nawn lo, Jesu, Pasian khut, Jesu tawh hong leisa khut. Na muk pen nang muk hi nawn lo, Pasian muk. Tua pen i neih khempeuh pen ei a hi nawn lo in ah, amah tawh i neih khop hi ta. Calendar hi nawn lo, i lenda. Boring ginate, a tute uh, i tanpha panin ah, no, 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 ci ei ciang, no ci lo di, ko ci di. Pasian a, Pasian in ah man tawh hong leisa hi. Amen. A tomna, ta i hih lohna pan Pasian in ta hong suaksak. Samuel nihna a lian 19 sungah, 9 sungah, Samuel nihna a lian 9 sungah, David in ah kumpi hong sep tak ciangin ah, hun sawtpi sung Saul suan, Benjamin suan ahi Saul i suan le khakte tawh hong kido. Tua teng aman hong si nai ve. Ahi zongin ah, Jonathan, David i a lawmpa, a lawm it, amah pumpi zah a a it ahi Jonathan i a tapa Mephibosheth a kici khat, naupang khat kum 5 a phak lai-ah a kempan hong taipih in, lamkalah hong tukpih tak ciangin ah a keng hong zaw in ah, a keng matan masuan hong suak in ah, Lo-debar a kici khua khuaneu khatah hong om in, David in kumpi hong sep tak ciangin ah khatvei kua hong phawk kha hiam cih leh Saul innkuan hong phawk kha hi. Bang hang hiam cih leh a it mahmah Saul tapa Jonathan tawh David in ah thuciamna na na bawl e. Thuciamna bang tawh bawl hiam cih leh a puan uh hong kikhek hi. Ute naute, thuciamna i cih nam tampi tak om. Lai Siangtho sungah zong Pasian le mihingte thuciamna mun tampi takah om hi. Puan le puan kikhekna, kawnggak kikhekna ahi zongin, sisan kidawnsak-na ahi zongin, thuciamna i cih pen nam tampi om hi. Ahi zongin ah hih munah thuciamna a puan uh hong kikhek. Ka innsung vai nang innsung vai hi ta hen. Ka bangkua nang bangkua vai hi ta hen cihna hi. Tua ahih manin tua thuciamna hong phawk kha ahih manin ah Saul suan le khak a dam lai kua om hiam ci hong zonsak tak ciangin ah Lo-debar a kici khua. Lo-debar a khiatna in ah bang hiam cih leh kizopna om nawn lo. Tua tengah Makhir a kici mi khat om in tua pan inn sungah na na kem ahi ve. Makhir cih a khiatna in bang hiam cih leh kilaih cihna hi, ute naute. Pasian tawh kizopna om lo mite Jesu itna thu i theih tak ciangin ah i nuntakna hong laih hi. Amen. Pasian itna ahi, Jesu itna in phawk kha in ah, Jesu itna in hong phawk kha in ah, David in ah, a pa ahi Jonathan tawh a thuciam hong phawk tak ciangin ah, tua khelbaipa Mephibosheth hong sam hi. Nak lau lua. Kei cik ciangin ka si zen ta maw, cik ciangin ah David khutlum tawh ka si ta maw? Lau in ling in a om pa hi, ute naute, David mai hong tun takteh. Dak ngam loin kuncip in tua bangin ling keuhkeuh ah a om ahi Mephibosheth. David in, ka tapa Mephibosheth aw, nang hong phongto in, hong dakto in, tuni a kipanin ah nang tawh ka sabuai ah a tawntungin an i ne khawm ding hi, ci. Halleluiah! Halleluiah! Kumpi inn sunga kongcing ding hi lo ahi. Kumpipa tawh nitak khat an ne khawm ding hi lo. Tuni in ah Pacinte in ah gospel teng an hong vak. Nak lungdam lua. Ni khat ahi ve tua pen. Ahi zong ni khat hi lo, kumpipa an nek sial a Mephibosheth in zong ne ding. A sabuai ah amah tawh tukhawm ding. Amen. Tuni in ah Pasian hong piak ahi gupkhiatna pen maw, na hoih cianga hong pia a, na hoih loh ciang, na khelh tak cianga lak kik zel hi lo. A tawntungin ah amah tawh an ne khawm ci. Halleluiah. Ute naute, matthaih ta nawt uh. Bangmah a kicing lo pa ahi Mephibosheth. Ama sep om lo in ah, a pa a dam lai a pa na na sepsak khin hi ven. Jesu in ah tuma kum 2000 lai in ah eite tang ding a na sem khin hi ven. Ka zozo hi ci loin, nang no in a zozo hi. A zut duhna a zozo hi. A number 4 duhna a zozo hi. Aman hong zawhsak khin ahih manin kei zawhna sungah a om pa ka hi ve. Halleluiah. Ka nungah hong zui vo, Korin masa a lian 1 a neu 30. Note in Pasian hangin Jesu sungah na om uh hi. Kua hanga Jesu sungah omte i hia? No, khatvei hong zui lai. Note in tua Pasian hangin Jesu sungah na om uh hi. Kua hanga Jesu sungah om i hia? Eh? Pasian hang mate. Kua nong koih mana Jesu sungah omte i hia? Pasian in ah kua sungah hong koih? Jesu sungah om mite Pasian muhna ah bang hong ci mu? Mi thak, amen. Mi hoih ci ei a, mi thak ci ei a. Tua ahih manin Jesu sungah na om lam na kitel a leh nang pen Pasian muhna ah mi thak. Jesu vantung a tun leh kua tung ding? Tua hi ve, ketenchin seichamu i ci. Tua hi ve, khamuanna kician i ci. Jesu a tuntunna kua tung ding a hia? Amen. Tua ahih manin Pasian in ah eite pen a malmal a hong teelte i hia? Jesu tawh a lom a hong teelte i hia? Jesu sungah a lom a hong guang in Jesu tawh hong teelte. Vantung i tun ciang ei hoihna i gen dia? Kuan hong gensak ding ei ta? Jesu in hong gensak ding hi. Naupang pau thei lo khat Sunday school laihuanna pai ei ve. A siamah nun, Abraham zi kua a cih leh, be, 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 ci. A nun ah, Sarah a cihna hi, ci. Isaac zi kua a cih a leh, aman, be, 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 ci leuleu. A nun ah phisak in ah, Rebekah a cihna hi, ci-in a khatna ngaih hi, ci. Amen. Tua ahih manin ah, nang hoihna kigen ding hi loin Jesu in ah, ka sisan tawh ka tatsa nang no hi. Amen. Halleluiah. Egypt gama gam hoih pen Goshen mun, amau Jacob innkuan teel hi lo. Joseph in na teelsak in. Halleluiah. Amau teel hi loin Joseph in na na teelsak khin hi. A pate innkuan hong pai takteh lamkal ah na na dawntuah in, kumpipa Pharaoh in zong zui hi. Pharaoh le innkuante kikal ah, Joseph in na na dawntuah hi. Ni khat ni tak ciangin nang le kei zong van le lei kikal ah mei tungah Jesu in hong dawntuah ding hi. Isaac in ah a zipi Elijah a sawl laitakin a zi Rebekah le a nasempa la tungtuangin hong pai takteh a nu inn dei panin va pusuakin va dawntuah hi. Halleluiah. Lamkal ah dawntuah in ah a zi a nu inn dei sungah hong lutpih hi. Solomon in ah a kumpi puan suah kha in a nasemnu ahi Abishag Sunem khua va zong in ah Abishag pen a sanggamte na na bawlsia in ah lo kuankuansak ahih manin ah a melsia in a ci vom hi. Ahi zongin ah a beisa hun ah a gamtat hoihna le a lungsim hoihna Solomon i lungtang ah bei lo ahih manin ah a vom hangin ken ngaihbangsa ing ci. Halleluiah. Ni khat ni tak ciangin ah vantung i tun ciangin ah vantung mi awn tampite in ah, "Ua maw, Jesu in hih zahtak ah a it nang no, ua maw," hong ci ding. Jesu in ah a vom hangin, a gitna lo hangin ken ngaihbangsa ing. Halleluiah. "Nang no maw, ken it huai sa luai," hong ci ding e Jesu in ah. Kei tangah aman hong gensak ding hi. Tua ahih man tuni-in dikna a tang nang le kei aw. Solomon Late a lian 5 sung 4 sungah, "Ka puante suah khin hi lo ka hiam? Nin silh kik ding ka hiam? Ka khe sil khin hi lo ka hiam? Nin sak kik ding ka hiam?" Tuni-in Jesu sisan in ah na khe hong sawp siangsak khin a, zusai sik nadingin na khe deih nawn lo hi. Halleluiah. Aman na puan sia khempeuh, a kilawm lo khempeuh hong suahsak khin zo ahih manin ah na puan nin hong silhsak nuam loin ama dikna puan, ama thuman puan tawh nang hong tuam khin hi. I vekpi in ah dingto ni, ute naute. Worship te hong kahto vo guai. I hun sawt mah ta se leh Pasian itna, lungdamna.